gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay mat ni Kuaraw, kunam no asino akalaingan idi agin inom kayo ijay balay tasimang. Isugarad, kung namlaki no asina, nagngato ti pa nagkikita na iti bagbagina. Ha? Ipalastog na ati kinachip tanod na. Nukas jay na lang, makasarak taw iti katapat na. Awan tinasaya at ngait din tinalastog unay. Saan mo't asigod akas jay ti loko ako arag? Into ka no kan ibaga ng angkel na ni Kapitan. Kitapay no angkel na, anya kumangay. Ipanakil na nga raw ti kinakapitan ti ulitag na. Napankakadi iti pabuniyag ni Simang Maray. Wan Maray, di ka mutimay. Ay, awan nga minan tilakok, iso anapanak nagsakada. Apay anadamag mo no napanak Maray. Diyan nga min agwarwaras adamag Maray. Nalastog ka no ni Kwarog. Ay, pudno day tamaray. Sang kadaguli na jay kinachip tanod na. Kanti kinakapitan ti ulitag na. No saan nga agbalbaliw iti kasta nga aramid na, ay adama di ngait din na. Lakit di amaray. Kaslawang kabutang na. Lislis yan pa'y katidaduma a kainumanda. Maribanang, nadamag mo ka din ti inaramid ni Kwarog iji pabunyag ni Simang. Anya ka diti naramid na, Maray. Agpalastog ka numot ijay. Nangato ka no ti pagkitkitaan na iti bagbagina. Ay, kasanuan na nga to ti pagkitkitaan na ako nam. Sang kaibaga na nga iso ti chip tanod, ken angkel na kano ni Kapitan. Una yan. Imbag taawan tinang tutupkan ko na. Dayta nga raw ti ibagbagami kan ni Marituyang. Sige, Maray. Ibagak to kan ni Inteng, tabagbagaan na ti kaanakan na. Ay, wen Maray. No agtultuloy ti kasta nga aramid na, ay masiguradok ang maisagmak. Ay, hanggang naibagak mo't kit di daytan kan ni Inteng. Hanggang pilosupumay. Anya? Tapod no kanong ngamin at chiptanod ni Kwarog. Kat kapitan mo't ni Inteng. Ay, na yan dagita nga agulitag. Ay, umapal ka no lang dagiti tattao asumanao. Saan da ka nung amin achiptanod, kan saan da kapitan? Ay, katala, makaamuda nga rudan. Nabartet ka manan, Kuarab. Anya manan ti bagbagam dita. Abay aming mingmingan nak, si kakasla ka na yun amabisain, ha? Nagkutong ka? Ay, saan mo ngay kasta, Kuarab? Lumabas lang mo day tatao dita kalsada. Bayam lumabas. Sakbayan lumabas ka? Mangtid ka pa iti gatang ko iti ara. Mabitlaan kabsatay kang ka. Amin na lumabas dito'y kabildatan. Masapo lamang tayo diti multana lumabas, ha? Saan mo takasta, Kuarab? Bayam lumabas da. Sana mabalain. Ah. Kasta ti patakaran na pinutar ka. Kas chip tanaw. Madi talaga ti inaramid ni Kwarog. Adawatan na ti aglabas iti igatang na iti arak. Ay, makasarak tong hata iti katukad na. Ay, anya ka di man ti naramid ni Kwarog, kukumare. Agkikil iti lumabas dito yung kalsada, Maray. Anya, ananwan na kanungay ti kikilan na. Igatang na iti arak. Ay, una yan. Talaga asaan anasaya ti aramid day ja Kwarog. Kanayon ko ang makita day dyan nakutong alalaki. Ang lumablabas dito'y ang nakamotor. Nakitak mo't day jayon. Na ikamang sa kanuka, di ta sumaruno a barangay. Ay, sumot lagayam Ang mga no ada trabaho na ijay. Iso akanayon ang lumabas dito'y. Kwarog, agsarita taman. Nagsarsarita tamit tinantay. Apay akikikilam dagiti aglabas dito kabildatan. Rumbang langan tay. Kukuha tayo ti kabildatan.
Iso ang masapul nga agbayad ti asino man nga agbasak-basak. Awan ti kasta alintag dito'y Pilipinas. Di ka agar aramid iti maikaniwas. Saan ka alintag? Da kami kinyangkel ka tilintag dito'y kabildatan. Pagtimugan kayon tupay nga agpangamaan. Bakay ranudan mi kinyangkel ko ti aramiday. Nuganggan na agbayad no agbasak-basak ditaw. Ay, isardeng mo na itang aramidem. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Anya kumangay ti dakas ang mapasamak kanya kanday. Kabuteng dakdag iti taaw, tasakit nga ro ti chiptanaw. Naa, At kanupaskin dita sumaruno a barangay. Anya day tapas kayong tata, tamapanak man. Ay, nasaysaya at no saan ka amapan, kuwarog. Pwede mo kaya tamapanak. Adaw, teatrasom kada kiti tattao. Ang mga no niya taramidin daking ka. Didak mabali na sa gida ni Jay, ta chiptano dak. Ken kapitan ti uncle kao. Saan kumaan na nga tuunay ti panagkitam, di ta bagbagayim, kuwarog. Gapay kumasaan, kapitan nga ro ti uncle kao. Ibalakad ka asaan kalangan ang mapan. Maamakak ang mga nubalsin da ka. Didak mabali na pagaramida ni ti dakas kunak manain. Kabuteng da. papanab ka de, kwarog. Diyo ka dinadamag. At da ka no pasken di ta sumaruno a barangay, antay. Jay ka di kasaran, wano jay pabunyagan. Ay, dogayam ti pasken di ta, antay. Wen, Ay, saan ka di ang makapanyang kail? Sayang ti inom ken pulutan. ay adda dinarayan na amiteng. Umuna kami nga rod kinitata badong antay. Sige ah. Sumarunon talatan ni uncle ka, numalpas ti meeting na. Mapan ka di mo ni Kwarog ijay papanan. Imbaga ka saan kuman amapan, ngam ipapilit na mo, ita sumurot ka na. Apay ngamin nga imbagampay laang ken kuana. Maisag maklaki de numapan. Isu nga raw, ngam uray saan ko nga imbaga. Ammo ni Kapitan Dayjay apaskain. At dalakit di saan anasaya at amapasamak no ipapili na timapan. Ay, day tagarot ti pagdanagak. Ang mga nukilawendan ni Kwaraw at dinauras. Kunam no kalalaingan dito, ngam di na mo maipakat day talastog na no iti sabali a barangay. Pag madyan ka, titawa na lastag. Uray kasta, kit kita umlatan ni Kwarog ijay, ah? Ay, kitanya pa'y ngay, no di kasta. Bunyagan, ngam adumay, titao, Kwaraw. Inta ni Jati do kalamisaan tata. Umunatan ngagtugaw. Ay, saan pa'y mo Urayan ta nga ibagada amapantay jay. Santan nga urayan. Amuda mo ta siyak ti chiptanaw ken kapitan ni uncle ka. Wenangam sa bali a barangay ditoy. Saan akabildatan ditoy? Tanang laang tigungunay, Kwaraw. Nya tanang ibagbagam. Agbanni kasakman kitday. Tapno makita dakit ayabandak di talamisaan. Ay, saan akabildatan ditoy, kunak manay. Uray sa nakabildatan. Amudak dagiti tao di tao. Uy, adda kagayam ditoy. Si Kaasalbag, Akwarog. Anya salbag nga ibagbagam. Chiptanod ko nam kanya ka. Kapitan pa iti uncle ka. Oy, tanod ka lang. Idinto ta inhenyero ak. Ha? Ipanakil mao ti kinakontraktor mao. Sana ka kontraktor. Nasing pata ka tao. Masigurado ka kontraktor ka. Buhaya iti takdang. Anya? Saan ko naktumit? Rama naman laangin daytoy. At tuy pay. Anay ka. Agsarunumot akog tartim paraman mo kanyak. Jakmat nakapuruman. Ay, madiday to yan ah. Agnakam kamat siguro itan. Lasto gatanod. Uray ayabam ni uncle mo. Pagtimugan kayong tupay adwa. Bulbulwan ka ita. Ay, sana. Gusto ko man. Pangasay. Ay, Houston Baraw. Adun akong tartim palak ang muking kuhana. Saan na makatakder ni Kwaraw? Di kagda nagtata. Ikakpay mat itibasit nga angis na. Ay, saan ko man Baraw? Pangasay. Bayamaw, taipanaw kundi tayo.
Saan nga'y tatabadaw? At data dito'y ospital. Ay, sigud gaya matay kwando instructor da nga inhinyero. Ay, kasta ka day. Mabalin ko kadi nga'y daram, gapoy tinaramid na kanyak. Kunada, ano kano agdarom ka? Kit aduda amang saksi abasol mo kano tinapasamak. Awan ti mangisakit king ka. O di si kanti saksik, tatabadaw. Ay, di nakiramraman ah. Tadyak kaya't asumango ti anyaman nga asuntaw. Kunak nga minasaan ka na mapanigay. Hindi na ka di kaya't atulungan. Saan aga po tadi ka kaya't atulungan? Ngam nagibalis nga minday jay, gapoy ti kinalastog mo. Sino tinangaramid iti kastoy ken ka, Kwarog? Nagdamo makantay. Masapula makabali sa kiti dayjay akot taong. Sino dayjay ako tong? Damagan nyo kinitataba am muna dayjay. Ay, apay ang nagturod dayjay ang kabil ken ka. Kimat lang ti sana mabalays. Na. Ipakita kiti dayjay ataaw no asino ni Chip Kwarog. Ay na, Kwarog. No anyaman ti pampanunutem, di mon ituloy. Ay, agibala sa katalagan day. Ay saan kunakmat? Bay amon. Amangan no ad-adda amadaksan ka, no agibales ka. Asino kano tinangdangran ka ni Kwarog, kabadong. Amam, ginaganti ka barbaro nga inhinyero iti DPWH, akabsat ti gobernador, maray. Kabsat ti gobernador, kunam. Word, maray. Imbaga na kano, mabalin na kano, apaikat ni Kwarog, akastanod. Tasaan na saya, tiaramid na. Kinikilan pa ni Kwarog na di atao. Ay, anya. Wine. Ay, saan gayam asinsinan a tao tinangdangran kan ni Kwarog? Ay, win amaray. Ananawaag ni Kwarog, ngam dinak mo dinggay. Idangom ko talaga jay ng kabil kanya kantay. Ay, kabsat gayam ni gobernador dayjay. Ay, amangan no ipaikat na kakano akastanod. Gaputa kinikilam pa'y gayam. Anya, kabsat ni gobernador. Katwen, saan amabalin nga idarum mo? Ay, si kapay kit di ti mapanagkid daw kan kwa na iti pamakawan Anya, inakagkid daw iti pamakawan. Idinto ta na ospitalak, gapo iti pananggabil na kanya. Kuna dagiti nakakita, abasol mo kano. Tanaglastog ka ngamin. Siyak pa iti na ospital. Siyak pa iti mapandumawat iti pamakawan. Basol mo, Kwarog. Iso nga ang kaagkid daw iti dispensar. Makitam ka day ti madi ang resulta ti kinalastog, Kwarog. Saan aga po tatanod buno kapitan ni Uncle mo kat nalastugan. Ay, iso asi ka, Kwarog. Saan mo apaglastog ti kinachif tanod mo? Alan ingkaagkid daw iti pamakawan. Anya matain. Siyak lang aro din tinatangran. Siyak pa iti dumawat iti pamakawan. No saan ka kumaan naglablabas, di na kamot siguro dinangran dayjay nga inhinyero. Kat manipod ita, ikatam nga min ti kinalastog mo tapakaisag makam dayta. Wine, sana kung naglaslastog pa'y. Agbalbali wakaon. Laglagi pam no nalastog ka, ken napangas ka, addan tumutla katukad mo. Ni Kapitan Enteng. Maray! Angkail, Parindeng! at damanan ni tataba daw. Ay, ingkadamagan noon niya ti kayat na. Imay man idi kalmanay. Maray! Adamanan masapul na na. Ingkadamagan. Unang kail. Aw, apay, tataba daw. Nyangkal mo ngay. Dararamidan na. Ipadpadamag na anuan niya kanong timasapul mau. Ay na, amo na latang at masapol ko Naglaingan na talaga na ita kumpare. Mabaling nga ta dumawat iti pumada na. Inakdamagan na anuat da pumada na. Mabalin aya, maawanan nyangkal mo iti pumada. Ala, ingkat!
Enteng, makadlawa kun Inaldaw samatan nga umay dumawat iti kumkumpormi day di akong parem. Ay, bayam latta ka din. Mayat no sagpaminsan laeng. Ang inaldaw matan ay saanan anasayati kasta. Paray! Di pumada nga ay. Oh, agasem day ta. Kaslaad da impadulin naken ka. Ay, umayan paray. Mabiit laang. Ay, nadayo na mo na, paray. Ay unay mo't day tan. Aglablabos matan. Ay, sige na yun na. Tapno, agpadatan ton pugi. Narasang mo na, paray. Tanay, mapana kong makikasal. Ay, abusadon day ta akong parem, Enteng. Talaga nga awan babain na. Makitam da ito igam ko, maray. Pumada da ito, adinawat ko kini parinteng. Adamot lako ket a pumada. Apay, gumatang pailaang. Idin to ta damit madawdawat. Manulaang mati presyo day tangay. Ada nadawat kun maray. Sige, panawan kan. Tamapan ko usa rin da ito'y pumada, adinawat ka. Naa, kasla ipasikat na pa'y anadawat na lang di pumada. Ay no siyak, mabainak lang nga panagdaw-dawat iti kumpare. Aw, adda nadawat mo a pumada ba daw? Kita ngamin da ito'y buko Ah. Nakapumada kamot nga agpaisaw. Nakabisngay ka pa yun di tateng. Ay, kahit tuwad mo ta. Kahit bagay ko matlaang. Kaslasaan mo? Ay, saan ka man nga agsawi ti kasta to yan? Tinulad mo nga minti pa nagbisbis ngay ni Kapitan. Kahit dinawat ko gayam king kuha na da ito'y apumada. Mala, inakaw. Nak makikasal. Apay, di nakurayan. Nagbuntog ka nga grubrubwat. Sumanao ka pa'y. Maiyangin to pa da ito. Bisngay ko gapo iti pa nagsasaom. Mala, hinakag. Limabas mo't itay dito tersinak ni Kabadong Maray. Napanan ijay kasaran. Di nakman la inuray. Nagkuyog kayo kumangag paisaw. Birbiro kak ngamin jay paris ti sandal kaw. Jak mabirukan. Itapay amapanak ijay kasaran ajak mabirukan. Ay katag chinilas kan Kababain mo't sapay agsala ak ijay salunan. Kat di mo mo't gaya masarakan ako na. Anya nga rod ngay. Isu nga road nga umayak bumulod iti sandal mo, maray. Umay ka bumulawd. Di mo kunaan adi nakpabuludan. Kakaiso na laang day jay nga usar ka sandal. Bulodam ki den. Ipabulod mo ki din. Italaang mo't abumulodak. Di nakadin imimutan, maray. Alaman lang. Mabit lang tayo nakalaan. Amukot nga agkaskasakat Adda ka mo't gayam dito kasaran ko araw. Imbaw naklang ni Uncle nga umay mangisupot iti iga daw. Madamdamakan nga agisupaw. Kat no nakasaganan da ito'y dakilasupot ka. Umay kakit day tagsalata. Partneran na. Ay, mabay na kang agsala. Sabay sanak pa yung nagbigaws. Umayak la talaga mangisupot iti iga daw. Umay kakit day. Ay, di nakiguyod, ana na to yan. Kaano nga taaya nga isubli ni Marito yang di binulod na sandal kaw? Pinabulodam iti sandal, Maray? Taawan ka nung nga rod pagsandal na amapan ije kasaran. Ay, sapay la kumaa, ta isubli na. Ay saan amabalin adi na isublay? Anya nga iti pagsandal ko amapan agdyot ije barangay hall. Makalawas enjay kasar ako na naanapanan na. Ang di na pa insubli jay sandal maw. Wan nga raw da, jakton pabuludan inton mabinsan. Warag, adan ni Uncle Mau. Napahanan na iti barangay haul. Ay, sayang jak naabutan na. Apay aya. Umay ko kumabuludan dyan, ragadi na kahit. Ay, jak mat amaw no sa dino ti pangiduldulinan na iti ragadi na. Diyan ngay martilyo na. Amam, no sa dino tayo na. Jak mat lang amaw. Mala, agsubliak tulat tangaruday, no agawid na Uncle Mau. Wangin tataba daw. Ay, Warag, mabalin ti bumulod king ka. Ha? Anya ngay mat ti may pabulod ko kan ka. Yung tricycle mo buludag man. Ha? Kat no pagpaspasada.
Ipaidam mo manan. Siya pa'y mo't ipaidaman, mate. Ay, ano mo maya? Adalang mapankwalain dita. Basta isublimot lang dagos Ay, kato na. Saan ka kaya diskumpiyado kanyak? Ayan na nga, tulbag na. Di nakitaan iti pababakan pa nga to, Kapitan. Tamok nga awan sandal ko ita. Kapag nga di ka nagsandal nga. Binulod nga min ni Marito yang di sandal ko, kadi na mo tanin sublay. Agpadpadada ka ni Paribadong. Nalayang da bumulod. Di da mo ti agisubli. Bimulod damot kan ka, Kapitan. Unmet. Ijak lag tagtagari kahit. No ada bulodan da. Itid ko. Tapno awan makunada. Ay, amok itan, Kapitan. Jakon pabuludan ni Marituyang. Kasla ita, siyak itan tinakasinilas. Kanya ti kayat mo asawan, Kwarog. Impabulod mo kan ni Paribadong jay tricycle mo. Hawanan tay. Kat aging ga ita sumip nga tay. Saan na ba'y mo't lang nga insublay? Apay, teko nam, isubli na pa'y dayjay. Ay, sana mabalin asan na nga insublay. Nangag mo dayjay, Kwarog. Kaslamat na idong par. Ay, dakas ti agparparik na kanya kantay. Apay, ayan jay tricycle ni Kwarog, abinulod mo. Ay, naidong par ka, hindi po unti kaya. Anya, ay sus, di ka man lanagan anad. Kit naidong par ko nga raw. Kahit ayan na nga Ay, katimbati kajay na. Makaamuntulangin ni Kwarog, amapan mangala. Ay, unay kan ba daong indong parmulang arudan, binaybay ang pailaang ijay. Nalakamo ga mamakup, piti tricycle ni Kwarog. Daan nga minay. Kita manangkay. Kita am tinarabin ni Tata Badong iti tricycle ka. Unay mo dahi siya kumpare kon. Ay, naskan nga agbayad ni Tata Badaw. Awan Nekat pa iti dua pilid na aw. Ay, binaybayan na lang dito. Nakaidong paran na. Puluston asa na makabulot kanyak ni Tata Badaw. Jak to pa'y pabuludan na. Ure agpakpakasi kanyak. Sangkun to na pabuludan na pulaw. Kapilitan na napanak gimatang iti sandal ko, Maray. Tadya binulod ni Marituya nga sandal ko, di na mo't insublay aging ga ita. Ay, unayan dayjay ako, Marita. Ay, di la mabain. Wen nga rod talaga nga awan babain na. Naglaing abumulod, ngam di namot ammo ti agisublay. Iso nga uray si ka, Maray. Numapan agbulod kan ka, amumon ti aramidam. Ay, wen ay, jak tumat pabuludan. Polos! Tuyan, nakarubot ka. Naguray ka mo ta, jak pa'y nakalipistay. Apay, aglipstick ka pa lang, Mike. Kahit kasaran mo di papananda. Isunto mo lang ang malanitan day tabibig mo. Tapno mayat mo't atilangak ng agninang. Aguray ka man. Saan samutin nga umanay kanyak day to bistidak. Day take nga min iti kinaisem mo, iti kasaran. Limukmagkan iti kastaunay. Ayagtal na ka man. Awanan di bado nga umanay king ka. Ay mapanak bumulaw. Pagbulodam ngay. Dahita sandal na binulod mo kini Marikwanang, aging gaita, di mo pa insublay. Ay kat usarag pa'y nga road. Di ka lamabay nga, bulod at di mo isublay. Nagsao dyan na laing nga agisuble iti binulod na. Apay, naipatarimaan mo, jay indong parmo at tricycle ni Kwaraw. Nabayag daytan. Di na kanto pa'y panpansinan ni Kwaraw. Gapo iti inaramid mo. Maripanang, umayak man bumulod iti bestidam. Wen. Adda bistidak mabalin ko nga ipabulod kan ka, Maray. Adda Maray? Ay, umanay pa'y kan ka, Ay, nagsaya atin no kasta. Bulud nga ruden Maray, taagni na nga ngaming ka. Adda pa'y sabong-sabungan no kayat mo. Ay, Maray, datay sabong-sabungan ti kayat ka. Angem, jak
ipabulod kan ka. Naa, unay kamutin, Mare, kay bagbagam laeng nga adda. Adda, angam jak kayat nga ipabulod kan ka. Taamok adi mo ammo ti agi sublay. Isublik mo la dagos. Ay, jak mamate, Mare. Kita man dya inaramid mo, ije sandal ni Mare Kwanang. Nananay. Ison sapay day tasuot mo. Isublik to, Mare. Ay, kasta ti pabuludan. Ay, pagumaan na pa'y nga umuna, sana isublay. Ay, saanen marituyang, saan kan akayat apabuludan. Pare, apay nga, adi na mutin pampansinan ni Kwaraw. Damagang pala. Nasakit tinakam na kan ka, gapo iti naramid mo iti tricycle na. Ay, natarimaan na nga tan. Siya to pa iti nang ipatarimaan. Ay, kung nasayat, ano kasta pare? Natarimaan magaya main. Pare, mabalin na bumulat. Ay nagpuskol mo tentarupam ta, bumulod ka. Italang mo ta. Manon dagiti binulbulod mo agamit ka, adi mo insubsublay. Ay, wala niya. Ay, sana bali pare. Tay sublik to amin ida. Mamaminsan taon, pare. Ay, saanin? Kanya saanan? Saan kan akayat apabuludan? Ay, unay kamutin, pare. Apay ngay. Saan mo adamagin? Agiyaman ka kindita kasarita ka pa'y aging gaita. Iyay. Kunam siguro, saan ang nasakit tinakampukan ka? Kaslasan ta mga kumpare, may. Ay talaga asanan. Tadi mo amuti agi sublay. Nugurguraan na kan ni Kwaraw. May sak mo na, amang gurakan ka. Aw. Anya tikat mo sa hun, pare. Di ka panpansinin mo tin. Dahito yun, ti maudi apan nakisaritakan ka. Anya. Awanan ti, kasaruno na. Ay, na malalayan namin ang dagiti. Binulot ko king ka, pare. Tay sublik amin, ay. Inkan, alam ta adu dagi jay. Adu ay, may. Na, kita man tadi mo pa'y malagip ti kinaadudan. Wadain. Sublik amin itan, pare. Tapno, dinak gurgurain. Ni Kapitan Enteng. Badaw, mangted ka man iti igatang iti asukar kan kapay. Utang mo, awang pa'y kwarta. Amang ano saan nga agpautang ni Baa, tatidugan ti listahan ta ijay. Mapan kay jay sa bala tersina. Jay mayat nga agpautang. Unsa nga agpaisaw. Ay, mapanak ijay daya. Kunan sa mo da jay abak nga isulang ti mabalin na paggatangan. Hingga nga rudin Saan ka na dumayamudom ta makakapkapiyakan? Ikabil mo to nga rudan ijay termos ti danom nga indadang kaw ta inak umutang. Kan. Mabit ka lang Saan ka man na makimaritis ijay? Mangted ka man iti kapikan asukar. Mangtad. Ay, saan ko nga ipadpadawat tilakok, nana? Saan kumot nga imbaga adawatag? Mangtad ko namot ngamin. Di mo mat imbaga gumatang ka. Ay mangyawat ka konak kuma. Utang ka di wano cash, nana. Agpada kayo lakin ni Baak. Ha? Aglako kayo pa'y lang arod no kasta kayaw. Agla ko kami tapno agganan siya kami. Saan kat atap no malugi kami. Yawa mo kida intabayadak inton bigat. O may kantulag gumatang inton bigat, nana. Saan para pa utang tilako? Ay, sinalbag dagitang aglaklako. Agpapadada pa idam. Di na pa'y kaya nagpautang. Nay, nanatuyang. Kasla kayo manggagamawd. Apay dumaya mudum kayaw. Dagitaman nga aglaklakaw. Agpapadada saan nga agpautang. Kasano ako na masandang agpautang. Kat naggranata idi imutang ka kinikagawad iti bagas. Sabali mo jay bagas Sabali mo ti utang itatasukar kang kapay. Agpada ako arta ti bayad ti utangan. May saka mo. Mala. Pautangan na man kiditi kwartam ta iso ti igatang ko iti kapikan asukar. Awan mo't kwarta. Ay, agpapada kayo la amin na paidam. Yay. Mapana man langan, imot kayo amay. Yay. Hello, asino ka di daytoy? Ay, siyak daytoy, kagawad ko anang.
Imay ngamin umut-utang ni Nana Tuyang dito tersena. Napanmat dita. Winana, apay adito pa'y nga imay kat as-asidag dita ayan niyo. At idugan ti listaan na ditoy. Iso asaan ko a pinautangan. Imbag ata saan kumat nga inikan, kagawad. Atapag ngamin nga umutang, iso nga imay ditoy. Naglaing da nga umutang. Di damat nga rod agbayad. No siya, jak kayat ti agpautang. Tano maibos tilakok, awan pagsakada, kagawad. No nga mindaduma kat gumatang kunada. Into nayawat kon, ipagadamutan nga utang, ay makapasuraw. Ayan nga, iti kape ka na sukar. Nagbayag ka lang aro din, awan pa insang pidman. Nagtutulag sa dagitang aglaklakaw. Di da magkayat agpautang ay surungkaw. Kasanungay nga ro ditan. Di takit agkapay. Ay, inak makikapay ijay balay da maribana. Kahit kasanwa ngay, Mike. Makakapkapi ako. Padasam ti mapan makikapikin ni Kwaraw. Ang mga nod da iji balay da parintay. Iyay samot amang mangan kay nagkapkapay. Kastoy laangon. Alaag ti dakkel atasa. Inak timplaan iti kape ijay balay da. Kalpasan na, iyawid kaw, takapitado. Yung ka nga ro din Ta mga no pumanaw da. No da papanandangay. Maribanang, umayak man. Nay, apay day ta nagdakkel atasa, Maray. Ay, naibusan kami ngamin iti kape, Maray. Mabalin ka day a makikapiak. Ay, sige. Umunag ka, Maray. Adamat na pudot adanom di ta termaus. Adamat kape kan asukar di ta lamisaan. Ay, agyaman aklaunay, Maray. Jak nagbidtaut nga imbasidagkan ka. Agtimpla kalat ta di ta. Taagsagadak payman di ta arubayan, Maray. Ay, wun, Maray. Uray panawan naklatan ditaw. Makaamu akong nagtimpla. Sige nga rudan, Maray. Tanay, ado tinargrag abulong di ta arubayan, may. Makita kat adapay kape kan asukar iti istantida. Alaag sa timay sa apakiti ti kapay. Kan alaag ti kagudwat kilo nga asukar. Saan amadlaw? Talawlaw mo ti jacket ka. Dadakkel ti bulsa na. Ay, agawa ak ngay bulsa. Tagawit ako. Aday ta. Naibulsa akong ti basit apakiti ti kapay. Kan kagudwat kilo nga asukar. Ay alaag kong ti tinimplak akapay. Tamapana ka na. Ay, Maribanang! Agyaman ka, tanakatimpla ak mo ilangan iti kapay. Inakan, Maray. Magmag na kang agkap-kape? Nagkape-kapay kumaasak bay nga agawid ka. Ijayin balay, Maray. Ulitag ti agyaman, Maray. Awan anyaman na, Maray. Apay anak kalukat ti istante. Saan kumot nga inluklukat itay? Kitaak man. Nabawasan ti kape kan asukar. Ay, imposible na ito. Ay, antay. Napayagit kita nyo ti istantiyaw. Ay, Tumanamitim kayo, mate. ay, Kwarog. Nangala ka kadi iti kape kan asukar ditoy. At dapay mo't kapi ka na sukar kaw. At dupay ti karga ti garapon kaw. Posible nga taan ni Marito yang tinangala. Umut-utang kini kagawad iti kapi ka na sukar. Ngam sanda pinautangan, antay. Anya. Ay, iso nga tanga imay nakikape dito balay. Ay, nagdakkel pa'y jay tasan takas lamot ten basit akaod. Umut-utang pa ay jay tirsina jay daya. Ngam di na pinautangan. Iso sabat kaw akas lamang gagamod asumanawa magmagna. Ay, adda nga rod posibilidad na nga iso tinangala. Ang narigat mo't nga rod ti agat atap. Ta saan kumot anakita. Saan nga tangay nala ni Uncle jay barangay haul?
Ay imbagtada kan dito'y barangay, Hulkwaraw. Ikamad gumatang iti kape kan asukar, tanay. Naibus matin. Nay, katno hatapon ni anti ngay nalam dito iti kape kan asukar iti balayaw. Apay nga alak ngay. Asidagmat ti paggatangan iti kape kan asukar dito'y. Oy, nukasta nga raw, sa bali tinangala. Ay asino ngay. Ninanatuyang awan sa balay. Ay pagkunaamay ni Marituyag. Ay maditi agad atap, no di mo nakita. Napan ngamin ninanatuyang iti balayaw. Nakaigam iti nagdakil atasa, anapan nakikapay. Gaputan nakikape. Atapo mo, nga isuti na ngala. Idi pimanaw, nakita ni anti ang nakalukat istantiyaw. Kat basitan tinabati akapi ka na sukar yaw. Mangala ka iti tasa, tapag gudwaan tatoy na timpla akapay, badaw. Ang damod langin kapay. Ay na, makakapi ako na yan. Saan lang aday ta? Irwar ko ti kapi kan asukar dito'y bulsa. Kahap? Sino nga tinagpautang king ka? Saan ko nga inutang dayta? Nangalaam nga ron nga itinggatang mau. Hey, nakitak nga ado ti abasto da mariba ng ija istantida. Ay katinala ko na. Nangalaak pa'y kumakat iti dilata ng amangan numadlaw dito'y bulsa. Di kasla tinakaw mo nga ron da ito'y kape, kinasukan. Takaw ko nam di ta nagbasay. Manula ang mga dayta. Maray, sumagmamano nga aldaw, adi kam nagranakan ni Marito yang dito'y tersenam Wan Maray, manipod saan ko pinautangan iti kape kan asukar. Kunana, saan ka no amay maysa ti aglaklakaw. Ado ka no dita, ti paggatangan na. Ay, no maminsan, nasintir launay, jay kumarita. Napasig ngam adalukluko na. Putno day tayong baga, Maray. Intun adadi na kayat. Kasla unay da tao. Baak kunana sa pumanaw. Ay, amom ka day nga may ijay balay anak kape. Ngam idipim manaw. Ay, nadlaw kumutan nga adda nagpukaw akapikan asukar iti istanteme. Nakitam ka dino inala na. Saan ko nakita, Mare? Angam ko nadakwarog kan inteng, adi da kanumat innalala. Adumat ti bunga ti lulukisin niyaw nanatuyang. Mabalin ka di ti mang puraos, takay kayat ni antibanang ti lulukisin kay. Lako dagita kwarog, kan maysa, saan pa'y amabalain? Mabalinain, madlaw mo't analuom jay daduma. Saan amabalin ko na lang arudang? Saan mo asang kakita? Ang mga nukas laka na itay aginaw, amapirdi ti bunga na numatmatam. Na, nagimot kat da ito'y abakiteng ngagdadawat. Nyati ko nam kwaraw. Maragragla ko man dagita alukwat. Mangiruruman ka. Pumano ka man langan. Talaga pumanawak. San kan tumot nga umay makikapkapi iji balay da angkel Ang mga nuad damanan agpukaw akapikan na sukar. Kukwam ayati kinapay. Kukwam ni Maribana. Ay na, kwarog, nagalas metan day tamisuot mo. Ni ngamin na natuyang antay, nag-imaut. Apay nga imot ako nam. Anya ngamin ayat ti daw dawatem ken kuana. Idilim ba sa kiti balay da? Nakita nga do ti bunga ti lulukisan da, wano jay lukwat da. Kunak amang purusak, kat lako kano dagi jay. Anya ngay nga rod no ilako na. Ay, kas kalaubeng. Naglay nga dumawat, ngam nakaim-imaut. Imbaga ako nasan nga may makikapkapi dito'y balayaw. Kahit, anya ngay ti kunana. Saan ko kanumot akape? Tas da kayumot kanu ti aking kape, antay? Bye-bye, amon. Day talakit din lukwat ti pagsaksakitan tinakam mo. Gumatang kanto ijay ilay, numapan ka agpasada. Ay itamampay, atila ang tricycle mo ti adda dito'y paradaan. At na panandag iti kakadwa kang gail. Sana kasi muraut, tama di ti magbagik idikalman. Napananda ya? Napanda nakisala ang gail. Apay nga ron ngagpasada ka, do maditi pagbagem. Nagtumarak idirabe ay kanidi agsapa. Mayatan ti riknak.
Kan may mayat ano ag may maysak nga agpasada. Tas amin ti pagluganan ti pasahiraos. Una. Sigurado nga rod ang maladaw ti drivers ita no napuyatan da iji kasaran. Una ang kay. Badaw, napuros tandag iti lukwat. Nga masapol ang mga arkilata iti tricycle, tamapan ta ilakoy jay ilay. Ingka makisarita iti tricyclean. Ibagam nga arkilaem, ngam itad munto ti arkilana, inton malakom ti lukwat. Ngam naibus mo ti kapikan asukar alinibas ko kini maribanang agkapita kumapay. It kasano nga rod nga, ikawam mo nga rod ti kapay. Apay no si katimapan umutang, mabainak mo't amapan umutang, tainapa mo ngamin damari kwanang kanjay aglaklako di tadaya. Apay ngamin nga ingkap apain idaya. Sika lang nga rodin ti umututang. Sika pa ti masuron, no di da ka pautangan. Ala, ten na lang arod mangkitan iti pangiluganak iti lakok. Gumatangak tulaangan ijay ili iti kape ken asukar, inton makalako Na, awan mo tinakaparada at tricycle. Ni mo lakwarog ti adda di taparadaan. Na, nakita na. Nung dinak mo't umaysabten kat nakasukata mo. Kaawatan nga agudo nga. Napanan nga taya dagiti daduma a driver. Ay sinalbag. Awan mo nga rod kwartak tapno ibagak nga arkila. Ay agawid akpay man ijay balay. Apay nagsubli ka nga awan mo nga rod tricycle nga inalan. Nila ang magkwarog tadda ijay paradaan. Apay, di mo pala imbagangay. Isun ako matinarkilam. Mabay na nga road. Idi nga min dumaw daw at itilukwat kat saan ko nga inikan. Imbagak alakaw. Anya, hindi ka lang mabay. Ingka pa'y makikap-kape yanda, no awang kape. Huwag nga road. Pag madyan na kay, tiimot. Tano si katag kasapulan. Mabain ka amang ibaga. Mabainak pa'y amapan umutang kin ni Marikwan ang tainapak nga maing. Ay, kapilitan na siya kung di mapan mangilakaw. Agbayad kan taw kin ni Marikwanang. Tadumawat kay ti dispenser. Gapoy tinagmading aramid mo. Wan ba daw? Ay mababainak pa'y Taimpasagid kanyak ni Kwaro nga adda nagpukaw ijay balay da Maribanang. Ammo dalatan asyak. Tasyak laeng mo tinapan ijay. Madingamin day nga aramid mo kay. Imbisa kaya da ka mapan ijay. Saanin taam kenda nga damanin mapukaw. Ay, wan nga raw. Malata saan kun nga ulitin. Naamiris ko timadi abunga, timadi nga aramay. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?